Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэн компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Отон күндү доҕоттор, бу күннэргэ оскуолаларга бука диэн ОГЭ, ЕГЭ бөҕөтөттөн экзамен бөҕөтө буолан эрэр буолуо. Онон биһиги оҕолорбутугар ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон сахабыт телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын бэйэтэ экзамен диэбит кылы өркөн өй биэрии буолар. Биһиэхэ республикабыт бары муннугуттан дьэ өйдөөх билиилээх дьон кэлэн күөн көрсөллөр уонна кыһыл көмүс мэтээл туһугар дьэ киирсэллэр. Онон бүгүн биһиэхэ киирсэ кэллилэр, ааспыт сырыыга олус үчүгэйдик бэйэлэрин көрдөрдүлэр. Улахан хаҥарбаппын ту-ту-ту. Хөп, ол курдук Елена Николаевна Сивцева, Максим Кирович Амосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральный университет медицинскэй институтун үлэһитэ, быраас идэлээх, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Уонна кини аттыгар сүрдээх эмиэ киэҥ билиилээх эдэр киһи олорор Иннокентий Киринскэй. Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет медицинскэй институтун кардиологияҕа ординатора, Кэбээйи улууһуттан төрүттээх. Наһаа үчүгэй. Дьон оттон кыттааччыларым ааспыт сырыыга үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыытын олус үчүгэйдик хоруйдаабыттара. Онуттан билиҥҥи туругунан кинилэр көмөлөрө барыта баар тыытылла илик. Онтон олуһун диэн үөрэбит, онуттан хайдах эрэ эрэлбит улахан диэххэ наада сөп да. Онтон бу социальнай ситимҥэ хоруйбуттар ити быраастар кыайаллара эбитэ буолла диэн хоруйбуттар аҕам миэхэ сөп да. Онон биһи көрөөччүбүт элбэх киһи эһиэхэ дьэ ыалдьа олорор. Сөп. Онуттан күндү көрөөччүбүт ханатабыт, оттон туох барыта бүтэр кэмнээх, ол курдук оттон биһиги сахабыт телевидениетин бу быйылгы айар сезона эмиэ оттон бэс ыйынан түмүктэнии буоллаҕа дии. Онуоха диэри биһиги Өркөн өй финалын ыытыахтаахпыт. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ биир эрэ хамаанда бар, бары билэргэ курдук Тумарык диэн сериал артыыстара уонна иккис кыайыылаахтарбытын олох дьэ этэргэ дылы сүрдээҕин күүтэбит, кэтэһэбит. Олох онон кытаатыҥ, күүскэ сайаапката суруйуҥ уонна кэлэҥҥит кыттыҥ. Финал кэннэ кыайбыттар, биллэн турар, улахан сумма уу харчынан дьэ бириэмийэлэниэхтэрэ. Онон ситиһиилэри баҕарабыт. Чэпчэтин этэрбин эттим, оонньууга бэлэмҥит? Бэлэм. Бэлэмҥит олус үчүгэй. Онон биһиги оонньуубутун саҕалаатыбыт. Эппиппит курдук, Иннокентийдаах Елена үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыттан дьэ барабыт. Эп да ол эбэтэр олох ортоку биэтэк диэххэ эпти. Наһаа сөп. Ортоку омурҕан. Сөп. Дьонон маннык диэн. Уопсайынан киирии тыллары төһө билэттиигит? Нууччаттан, омуктан киирии тыллары. Туттабыт ол. Эһи туттаргыт ахан булду дии. Туттан буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии. Үлэбит барыта нуччалыы тылынан барар буоллаҕа. Дьэ, өччүтүгэр ылан билигин олох эһиэхэ. Үлэбит барыта нуччалыы. Кытаатаарыҥ. Барыһырар туһуттан сыананы түһэрии туох диэн ааттанарый? Кемпинг, демпинг, дансинг, листинг. Так. Барыһырар туһуттан Барыһырар туһуттан, барыһырар туһуттан сыананы түһэрии туох диэн ааттанарый? Демпинг дии. Оннук. Кемпинг диэн били поход. Поход. Дии. Дансинг диэн үҥкүү буолуо. Үҥкүү быһылаах. Листинг диэн туох этэй? Докуменыгын оҥорорго тур лист. Оннук быһылаах. Ата демпинг. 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 Билэһэҕит? Билэбит. Демпинг диэтилэр. Онон чэрэ ылабыт, онон демпинг диэтилэр кинилэр санааларыгар. Уостайынан эһи хайдах биһи ыллыбыт, тэп тэһиги хоруйбутун. Бу манна хайдах өйдүүгүт? Бу барыыһырар туһуттан сыананы түһэрии туох диэн ааттанар диэн эһи хайдах өйдүүгүт? Сыаналарын түһэрэллэр. Барыыһыр туох баар демпингуют цены диэн туох баар. Өйдөбүл бар. Өйдөбүл бар. Чэ, холобур, чэ мин иккиэн табаардаах өйбүт. Арба бүгүн урбаанньыттар күннэрэ. Онон эми эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ биһиги урбаан эйгэтин үлэһиттэрин. Онуттан холобур чэ бу Иннокентийгэ холобур табаардаах эбит, онно миэхэ табаардаах эбит. Холобур Иннокентий уон хоккобайга тылыр, мин буолан барыһыраарыбын сыанатын түһэрэммин аҕыс соккобай дии. Вот, аама хэп. Оччоҕуна дьимпин куйдуубун сыанатын уонна аҕыс соккобайга табаарбын дьатыылаан барар. Дьэ че бар. Елена Николаевна уот харахха эттин сөпкө, онон дьэ баһаалыста сөптөөх хоруй көрүөххэ. Дьэ, олоо үчүгэй. Быһаардыгыт. Наһаа үчүгэй. Сөп, дьэрэн салгыы бардыбыт. Историяттан биэриэххэ була, бу чуба итии кэллэ, маны биэриэххэ. Аҕа дойду улуу сэриитэ биһиэхэ Россияҕа, Сэбиэскэй Союзка чытауга 1991 сыллаахха 5 күнүгэр буолбут эди. Нацистскай Германия Сэбиэскэй Союзка сэриинэн саба түспүтэ. Дьэ бу туһунан радионан бу Сэбиэскэй Союз олохтоохторугар ким биллэрбитэй? Эһинигити варианнар Иосиф Сталин, Георгий Жуков, Вячеслав Молотов, Юрий Левитан. Левитан. Хэригэ туох да үчүгэй баайты куоластаах, хэрий буолбутун, кыайыы буолбутун, туохтары бартын Левитан хаҥырар этэ. Юрий Левитан этэ. Кини улахан чуба куоласта. Хотя биллэрбитэй диэн да, араадьыйаннан. Сүүс бір Левитан. Атын биһиги доҕоттор этэргэлды оонньуубут ортотугар кэлэн олоробут. Инниэхэ хэмиинэн куттуохайым буолла. Что-то билбэтим. Тоҕо Юрий Левитан диэтигитий? Баҕар Иосиф Сталин этиэн сөп, баҕар Георгий Жуков этиэн сөп, баҕар Молотов этиэн сөп. Георгий Жуков точно эппэт, кини маршал. Тоҕо ала-чуо Левитан этэрий? Онтон буоллаҕына туох бар Юрий Левитан куолаһа наарт били баар дии улахан биллэриигэ улахан биллэриилэри сэрии буолбутун туһунан куораттары ылбыт биэрбиттэрин куораттары наоборот ылан иһэллэрин барытын кини куолаһа баар манна иһиллэр Юрий Левитан Иосиф Сталин хаҥырар да О, Сталин хаҥырбат. Радиоҕа Жуков хаҥырбат. Молотову билбэппинэ. Молотов диэн. Левитан хаҥырааччы. Радионнан, кини куолаһынан, Левитан куолаһат. Оны чөй баайы дикциялаах. Сөп эһиэхэ холобур көмөҕүтүн туһанаҕыт дуу, суох дуу? Туһанаҕыт дуу? Биһан биһан лахбытына Левитан хаалы уонна Молотов хаалы диэн. Бу Сталин Жуков эппэттэр точно. Тоҕо? Отон Оттон кини сибэтам ханна Жуков туора этте. Оттон бу били народ аҕата, отец народа. Тоҕо тиһуоҕай? Оттон чэй куластаах дьоннор Арадианын чэй куластаах дьоннор диктордар хаҥыраллар ди. Это подсказкалар туу. Это Молотов диэн билэҕит Стячу да? Юрий Левитан диэн хайым. Или индуктен били Рио Жанейро курдук туох таани буолуо дуо? Буолан. Молотову билбэппин диэбин холобура. Бар кини болучаана. Бар кини эппитэ буолу дигинде. Хэриинен түспүтүн туһунан араадьанан ким билдэрбитэ диэҥҥэ. Атын тохтаан көрөбүттэ. Подсказка да. Ат хадары туһанар. Bir хас вопрос буду. Үс да. Серебро төрдүһэ ди. Бу серебро хас үс төрдүс вопрос. Үрүҥ көмүс төрдүс вопрос. Төрдүс ыйды. Чээрэ, Досеҥҥэ кэллигитий, сүбэлэстигитий? Подсказкалабыт да. Тылбас. Ат хадары чэпчэки Левитан дешевэ ди. Төрдүс вопрос оннук. Дьон барыта билэр була Левитан тугу хаҥарарын радионнан. Левитан. Сириинэн түспүтүн туһунан радионан ким биллэрбитэй? Левитан. Радионан ким биллэрбитэй? Подвохтаах курдук ди. Молотовта. Диибитте. Елена Николаевна, Иннокентий. Чэ. Подсказкалабыт. Ох, ылбат. Аюты. Молотов. Да? Оннук тиһэн Тоҕор оннук тиэтиҥ. Левитан буотахта. Чэпчэки бай хайдары курдук дии. Ол чэпчигилер эми бар буолааччылар, арааһынай. Төттөрүтүн бронза ыарахаттар бар буолааччылар. Левитан. Левитан. Бар бу биһи эһигини кыайыргытын наһаа баҕараммыт, кыайылаан аһа көрдүү хатыы буламмыт чэпчикини биир була хоруйан. Левитан диибит да. Бардахпытына барабыт да. Чоона. Подсказка тылыха чоона. Да? Да. Это Юрий Левитан диэххэ. А? Юрий Левитан диэххэ. Мин Молотов диэн Да? Ананнык диэн да? Че, ханныгы туһанаҕын чоона тирэх көмө туһанаатта. Надо было ди тирэх көмө. Хан Левитан сүз бүрһөн да. Мин эме көрөт Көрөт Юрий Левитан диэн санаатым. Сүз хантан оннук курдук. Сэрэ биһиги билигин рекламаға, ол эбэтэр угуйукка тохтобулга баран эребит, онон биһиги хоруйгутун ылыахпытын. Мин Молотов диэн. Надо. Да. Оччоҕуна тирэх көмө ылабыт ыланка биһэбит да. Оннук буллаана. Ыксатар буоллахтарына. Че? Ой, Молотов, да? Ботах да? Оо. Тирэх көмөнү ыллыгыт ылаҕатты бетер этэҕат. Баһалыста миэхэ тохтааман дии өр эппиэттиилэр олон бэйэм эмиэ манна билэ олоробун баһалыста. Тирэх көмөн ылыхча. Бу биһиэхэ редакторда кыыһыран элэр. Наһаа уһунук толкуйдуубут дииллэр. Тирэх, тирэх көмө. Тирэх көмө. Сөпчөрө тирэх көмөнү ыллыбыт, биэрдибит. Тирэх көмөлөрүн биолог. Ыллылар сүйен ыла. Чэпчэки вопроска туһанан эрэ аппыалар да. Чэпчэ буолдун. Тирэх көмөнү ыллыбыт уонна баһалыста этиң же ханныкка эһиги Левитан. Левитан. Юрий Левитан. Онон же баһалыста көрүөххэйиҥ. 1904 сыллаахха. Аха. Бу бэс ыйын 22 күнүгэр нацистскай Германия Сэбиэскэй Союзка сэриинэн түспүн туһунан араадьыйанан ким биллэрбитэй? Юрий Левитан диэтилэр. Молодец! Ох, подсказка вот Вячеслав Молотов, кенеттон бу народ комиссариатын хэбиэтин председателе хэптон онон кени биллерер. Вот, онон же куолаһын барта бар, эһиги билин интернет ситимиттен ылан истиэхтин сөп. Онон же ити курдук күндүгөр эче биз салгыы кылгас тохтобул кэннэ биһиги өркүн өйөөнньүүбүтүн салгыахпыт дьоммут халгыы киирсэллэр, кинилэр тирэх көмөнү туһаннылар. Онон оонньуур бырааптаахтар. Дьэ, ити курдук биһиги күндүкүрээччилэрбит кыттааччыларбыт Иннокентий уонна Елена Николаевна бааллар. Биир көмөлөрүн саамай үчүгэй көмөлөрүн туһаннылар, ол гына үчүгэйгэ туһанныгыт дии. Мээнэ бастойга буолбатах, онон тайса биир көмөҕүт баар, биэһэн, биэһэн диэн. Ол да миэһин балачча көмөлөһөөччү. Сөп, чоттон күндүкүрээччилэрбит бары билэҕэ туох курдук өркүн өй оонньуу биэрии, ата саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Оттон биһиги доҕотторбутугар махтанабыт. Бу күннэргэ эмиэ дьэ саҥа кинигэ бөҕөтө таҕыста. Ото сотору кэминэн бары оттон үрүҥ тунах ыһыахха ойорбу пулу диэн бар. Онон элбэх сиэр-туом оҥоһуллуоҕа, кымыс үрдүн охторуохтара, дьэ элбэх сиэр-туом бар буолуоҕа дии ыһыахха. Онуоха дьэ бу биһиги ытык киһибит үрүҥ ойуун Владимир Алексеевич Кондаков «Алгыстар эн көмүскэллэриҥ» диэн бу үлэтэ, кинигэтэ бу быйыл дьэ айардарга тахсан эрэр. Наһаа үчүгэй, дьоҕус сиэпкэ укта сылдьарга уонна ааҕарга даҕаны барыта киһиэхэ өйдөнүмтүө. Онон бу маннык кинигэни «Алгыстарыҥ, Алгыстар эн көмүскэллэриҥ» диэн кинигэ бу билигин бичиктэргэ баар. Ылын, атыылаһын, хайаан даҕаны эһи дьиэҕит библиотекатыгар баар буолуохтаах. Сөп. Биһиттэн бу кинигэни бүгүн кыттааччыларбытыгар бэлэхтиэхпит. Сөп. Чэ, ини диэн турамыт халгыы киирсэбит. Елена Николаевна Иннокентий ол курдук билигин үрүҥ көмүс мэтээл бэһис ыйытыыга. Билим манна хэпкэ хоруйдаатаха үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Чэрэ. Наһаа элбэҕи аһыыр киһи. Чэ моҕус сенатордар дии наһаа элбэҕи аһыыр киһи туга мөлтүүрүй? Чахата эһиэхэ быраастарга билэргит буолуо. Наһаа элбэҕи аһыыр киһи туга мөлтүүрүй? Көрөрө, истэрэ, толкуйдуура, сыты билэрэ. Кадыр маннык майгын толкуйдуура курдук ти. Так, көрөрө, наһаа элбэҕи аһыыр. Туга мөлтүүрүй? Наһаа аһаан толкуйдаабат буолла диэн балаччыт оннук туох баар дии. Оннук диэччилэр да? Оннук диэччилэр аха. Ата маны толкуйдаан көрдөххө, элбэҕи киһи аһыыр киһи моҕус дииллэр дии, өйдө. Элбэхтик аһыыр киһи. Эмис болор булар. Элбэҕи аһыыр киһи, элбэхтик аһыыр киһи эттэ. Күнү көрөрө үчүгэй, хараҕаннык. Тоҕо хайыда көрөрүгэр, истэригэр ох. Сыты да билэр буолаллар. Чакытаатын өлүн көмүс мэтээлли битиһэ кыйытыыга. Наһаа аһаан токкуйдаабат буоллум диэки курдук. Били хаана барта куртаҕар барар буолуо дии. Токкуйдуур Токкуйдуур Наһаа элбэх аһаабыкки утуктаан игин барар. Наһаа утуктаан барар игинниир. Оннук буолла дии. Сыты тоҕо биллэри хайыйда, мөлтүөйдии. В толкуйдуура. Толкуйдуура диэн ыбыт. Өчө бүтэһик көмөҕүтүн туһаммаккыт. Ох. Вот да. Кыл көмүс. Тоҕо толкуйдуура диэтигитий? Онтон элбэҕэ аһыыр киһитин. Антон толкуй Билэрбинэн хааны элбэҕи аһатахха аһыатаххына хаанын холорку тахар барар дии. Били ас буһараары утуктуугун диэби курдук ол иһин. Онтон ону кытта сыһыннааҕа буолуо. Ата бу онно Елена Николаевна этэринэн оннук диэччилэр диирди. Курдуура мөлтүүр. Да? Ду ис сытары сыты билэр. Чэ. Чэ мин толкуйдуура дии. Толкуйдуура диэбит мин. Толкуйдуура диэни. Толкуйдуура диэни биһиги ыллыбыт. Компьютербит бэлиэтэннэ. Ол аата Елена Николаевна санааҕар киһи аһыы олорон уопсайынан наһаа аһаатаҕына толкуйдаабат буолан хаалар диигин да. Эн аһыы олороҥҥун толкуйдааччы Когда я глух, я. Туох диэччилэр нууччалар Да, ем, я глух и нем дииллэр. Я глух и нем. Атын киһи дии, атын холобура кыыл. Нууччалыыга көһөр буоллахпына глух буоллаҕына истэрэ буолар дии. Когда Дьэ биһи билигин ыллыбыт. Я глух и нем. Толкуйдуура диэтилэр. Баһаалса сөптөөх хоруйу. Истэрэ бүттэ. Чөчүкэ баай Дии. Абаккалаах баҕайы дии. Аха, оттон туох диэн бу маны биллэн турар биһиги эмиэ улаханнык манны специалист буолбатахпыт. Ол гынан баран эмиэ бэрибиэркэлээтибит литератураларга. Онон оннооҕор ыраата барбакка бүлүүн таххан бараҥҥыт баҕар эмиэ этэргэ дылы интернетке киирэн көрөөрүн тоҕоро маннык курулла сылдьар. Эп оны ти бэйэн эттин ди нуучча өһүн хоһоонун. Когда я ем, я глухонем. Вот. Эп онон тоҕоро бу истэллэре мөлтөөн хаалар эбит. Наһаа аһыыр дьоннор киэнэ. Слухтара. Наһаа дьиибэйди. Одел доҕоттор хаатар Ол бэт кыранан үрүн кэбис. Дьэ, кып-кыраны тиийбэт. Хаата бүтэһик туохунун туһаммыккыт эбит Аха, бүтэһик туохпунун туһамматыбыт. Дьэ, көмөҕүдүчэ буоллун. Баһаал себеттах кэлиҥ. Онон мин эһиэхэ олох наһаа үчүгэй икки биэрии тухары кэлэҥҥит. Аха, бу биһи биэриибитин киэргэппиккитигэр Чэрэ Елена Николаевна, пожалуйста, бу. Оп, о, чэрэ. Чэрэ да, бу жохо хахаҕа үчүгүн оттабылча Иннокентий Киринскэй. Аха, уонуттан мин бу кыттааччыларбар эппитим курдук Айар национальный кинигэ кыһаттан дьэ бу алгыстар эн көмүскэллэриҥ диэн бу Владимир Алексеевич Кондаков кинигэтин эһиэхэ бэлэх уунабын. Эп өйдүү саныы сылдьаргытыгар уонна бу кинигэ олох эһиэхэ өссө хумкаҕата рукта да хартахтатына кини эһиэхэ араҥаччылыыр талисман буолуон сөп. Чобунар бу кинигэҕэ барыта бар. Холор хаҥа дьиэҕэ киирэр малааһыҥҥа алгыс туспа баар. Тугу эрэ көрдөһөр буоллахына туспа алгыс баар. Ыарыыны хуох оҥорорго туспа. Дьон саҥатыттан иҥэтиттэн туохтуохун баҕарар буоллаххына бэйэҥ харыстаныаххын баҕарар буоллахха ол туоҕа алгыһы барыта манна бааллар. Эппэ. Чэ онон бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабын уонна өссө көрсүөхпүтүн эрэнэ эһигини атаарабын. Махтал. Махтал. Дьэ, да, ити курдук биһиэхэ үрүҥ халааттаах дьэрэ аанньалларбыт кэлэн бардылар диэххэ, ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун үлэһиттэрэ. Сөбдьиннэ диэн тураммыт биһиги иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Баһаалыста, Үтүө киэһэ булуохтун. Оо, дьэрэ, наһаа үчүгэй мин билэр дьонум киирдилэр. Аха. Ол курдук Анна Павловна Аммосова. Аха. Биһиги Өркөн өй оонньуубутугар кыттыбыта. Наһаа үчүгдүк Аха, эмиэ кытта кэллэ. Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгин олохтооҕо, математика учуутала идэлээх, билигин сынньалаҥҥа олорор пенсионер. Аха, Анна Павловна араһата Дьокуускайга билин олороҕун быһылаах дуу? Ох, анаан кэлбитим. Анаан кэллин да. Бэр оттон хайа өрүспүт эбэбит хайаас. Ирбиһинэн туораабытым бэһэҕэ. Тыы. Дьэ үчүгэй, олох кытаанах ханаа эбит. Эп, уонатан туох диэн бу быйыл ааска хаттугунан бүппүккүтүй? Кыһыл көмүс иккис үһүс вопрос. Оо, дьэ кырдьык та, чөтө бүгүн олох уопсанан кыайырды диэн былаанынан кэлбит булуохтааххын. Онон дьэ кытаат эйиэхэ Анна Павловнаҕа ситиһиилэри баҕарабыт. Эйиин кытта кэллэ Сардана Егоровна Ушницкая. Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгиттэн төрүттээх Семен Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдүтэр институт педагог идэтин маастарыстыбатын быыстала суох үрдэтэр киирин салайааччытын солбуйааччыта. Дьаха уһун тэрилтэ битаата дьаха уһун. Сардана Егоровна Онон Сардана Егоровна эн Анна Павловнаҕа биир дойдулааххын эрэ дуу эбэтэр аймаҕа буолан дуу? Үөрэнээччим. Үөрэнээччин. Только бэйэм предмеппер буотах, атын предмеккэ үөрэппитим. МХХ диэн. Мировая художественная литература диибит. Культура. Культура тый. Наһаа туох эбитчи, чона Анна Павловна тугун киэҥ эбитчи олох. Математика даҕаны, художественная культура даҕаны Дьэ үчүгэй. Хэп да. Онон оонньуурга билэмҥит. Оонньуу быраалытын быһаарабын да билэҕин дуо? Саданы көрөн. Саданы билбэтэ буолла. Билэҕин. Көрөөччүгүн өркүн өй. Көрөн да. Чэ уопсайа 15 ыйытыы бар. Онтон биэһэ бронза мэтээл чэпчэки ыйытыы, онтон биэһэ үрүҥ көмүс мэтээл орто ыйытыы, онтон биэһэ уустук ыйытыылар кыһыл көмүс мэтээл ыйытыылар. Уна хаамай биирим нумаҥ эһиэхэ көмө баар буолар. Хайда эрэ билимээри гыннаххытына ол учуутал бартын билиэхтээх диэн буолбатах эптэ. Оннооҕор Сократ этэн турар. Я знаю, что я ничего не знаю диэн эптэ. Онон туора ыксаары гынныгыт даҕаны олох сонно тута били көмөҕүтүн хана ылаҕыт. Сөп да. Биире биир көмөҕө тирэх көмө диэн, ол эбэтэр право на ошибку диэн. Онтон биире биэһин биэһин диэн. Аха. Түөрт хоруйтан икки сыыһатын туораталлар, икки хаалбыттан сөптөөҕүн талаҕын. Сөп. Тиги курдук, инигин тураммыт оонньуубутун саҕалыахха иэҥ. Бастакы ыйытыы бронза мэтээл. Оҕоҕо минньигэс, сымнаҕас тугу сиэтэллэрий? Пюре, смузи, суфле, Жульен. А. А буллу. А бул диэн ыытта. Жульен им бутахта. Оҕоҕо. Смузи. Жульен сеппэтахпыт. Сеппэтахпыт дие. Пюре хеппит. Пюре хеппит дие. Ол пюре ол хайдах булааччыный? Яблочный гын тарааны. Сеп. Мен оҕолорбор үс ыйдарыттан ондук сиэппитим. Сеп. Чэрэ онон көрүөххэйиҥ оҕоҕо дьэ тугу иһиэтэллэр эбитий бу ааттаммыт астартан көрүөххэ. Пюре самый сөп. Ол үчүгэй арааһынай дьэ эстеклянка бааҥкалаах арааһынайдаан билин да атыылыыллар. Сөп икки сиитиги киирэбит. Индуизм философиятыгар ханнык гимнастика киирэрий? Цигун, данхак, табата, йога. Бу буолла да. Эти тугу ыйдыгытый? Анна Павловна тугу ыйдыҥ? Мин йога буолла дии саныыбын да. Сөп, онуоха Сардана Егоровна? Сардана Егоровна арыйатын этэр. Тохто цигун более восточный китайский. Табата буоллаҕына йога буолуо дии. Оттон данхах? Данхак олох билбэт тыл. Сөптөнөн эһиги хоруйгут Йогалалар баттаганнар, медитациялалар дии. Йога. Йога диэн ушугайын сыһынаах дии. Йога диэн оттон били туохту. Чэрэ, билигин биһи тохтобулга барбыт, онуоха диэри эһиги хоруйгутун ылыахтаахпыт. Эт охсун. Йога. Йога ылабыт Анна Павловна. Ылан ылан. Ыллыбыт сөп. Чэ, йога диэни ыллыбыт. Уонна көрүөххэ сөп дуу, сыыһа дуу. Самай сөп, самай сөп. Аха, оттон эпипин кудук цигун Кытай, Данхак диэн Корея, Табата диэн Япония. Оттон йога Индия. Онон дьэ, күндү көрөөччү билин кылгас тохтобул кэннэ эмиэ көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха телевидениетигэр өркөн өйден оонньууну көрө олороҕут. Онтон быһа эфиргэ доҕоттор биһиэхэ Анна Павловна Аммосова уонна Сардана Егоровна Ушницкая кытта олороллор. Кинилэр Уус Алдан улууһун Курбаах нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр. Сөп. Бронза мэтээл үһүс ыйытыытыгар киирэбит. Чэпчэки ыйытыылар. Аттракциоҥҥа аналлаах үрүллүбүт эрэһиинэ оҥочону туох диэн ааттыылларый? Яблоко, груша, банан, слива. Банан диэн бит? Банан. а. Аттракциоҥҥа аналлаах банан курдук маннык уһун. Маннык уһун синньигэс сааххайдыҥ уонна онно элбэх оҕо олорор буоллах. Анна Павловна ону көрбүтүн да? Ханна эрэ көрбүтүм передачаҕа. Ты, ону банан иин диэбиттэрэ да? Диэбэтэхтэр быыта банан курдук. Да? Баҕар эн атыны көрбүтүҥ буолуо. Тәпче. Оҥочо формата ин марыныр. Банан онно оҥочо. Сеп, онон эһиги хоруйгут, битэһиктээх хоруйгут. Банан. В банан. Садана Егоровна, Анна Павловна банан диэтилэр. Чэ көрүөххэ. Банан ду, сеп ду, сыыһа ду. Саамай сөп, наһаа үчүгэй. Кырдьык чахчы банан диэн. Боо дьэ байаннатан ахан эрэллэр. Кырдьык чахчы банааҥы маарыныыр эбитчи. Көрүҥ эрэ сап саһаакка. Онно саһаакка өҥөҥ. Кырдьык онон дьэ биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ көрдүлэр. Ханна эмит оттон маннык хынньана бардаххытына дьэ маннык банааҥҥа олоруоххутун сөп эбит. Сайын хаҕаланна, уоппуска да кэмэ хаҕаланан эрэр. Сөп. Чэрэ төрдүс ыйытыыга киирэбит. Ахсаан үөрэҕэр төгүллээри ким таблицатынан туһанабытый диэххэ. Эптэ. Чэрэ. Архимед, Евклид, Пифагор, Аристотель. Дьэ уустук оҕус эбит. Мин санаабар Пифагор. Ахсаан үөрэҕэр төгүллээри ким таблицатынан туһанабытый? Архимед, Евклид, Пифагор, Нуччалы тоже таблица Пифагора дишлерди. Нуччалы. Да. Таблица Пифагора. Таблица Архимеда диэбэттэр бит. Тере? Пифагор диһаныыбыт. Пифагор диһаныыгын. Онуоха Сардана Егоровна сөбүлэһэр дуу Эбэтэр кини баҕар Евклид таблицатынан баҕар Формула Пифагора туох диэн баар? Квадратная формула Пифагора диэн. Эти туохха булав. Гипотенузаны булууга. Квадрат Катетов равен сумме квадратов. Сумма двух катетов. Равен сумме квадрате гипотенузын. Тети геометрияга. Оттон жере манна була төгүл таблицатыгар. Пифагор кене болду мин аналар. Бил начальник класска бертелер ди. Таблица. Маннык таблица умножения. Бурдук онно бурдук клеткалардаах маннык маннык туохтаах ону бурдук төгүллээтахына таххар таблица Пифагора. Чэ Пифагор диибит. Пифагор. Диибит. Диибит. Ыллыбыт ди. Анна Павловна олох ылабыт диэтэ. Көрүөх хасепты сыыһа ду. Биһиги ыйытыыларбыт динниктер олох эриэхэ киһини буккуйан киһэллэр. Билэргин да билбэт оҥоруохтарын сөп. Чахчы Пифагор таблицата хас биирдиибитэ оттон клетка титирээппит кэннигэр оттон баар буолар. Оннук бабата Пифагор таблицата маннык квадраттарга бурдук оҥоһуллан буолбат да быһылаах этэ. Ата хо таблица Пифагора диэн хуруллар. Титирээппит кэннигэр баар таблица бит эмиэ. Да. Да. Тепте. Чере Че бэһис ыйытыыбыт. Били манна хоруйдаатахпытына бронза мэтээлбит баар буолар. Кытаатыҥ дьэ манна сөпкө хоруйдаатаххына оттон этэргэ дылы Анна Павловна дьэ иирбиһинэн айыннаабыккын боруостуугун. Бронза мэтээл хайаан да баар буолар. Улаханнык саҥарарган аллаах тэрил диэри ааттаан эрэ. Диктофон, патефон, саксофон, микрофон. Микрофон диэн Микрофон. Диктофон диэн били устаҕын, саксофон диэн ба музыкальный музыкальный оонньуу. Патефон буола былыргы бурдук эргитэн иннетин буду пластинка тыатар туах. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Эрийэҕин маннык. Онно буду. Эһэ хана баар этэ. Баара. Билин да орох дьоннор уура хатыраллар патефоннар. Иннелээх, оны иннетин уларытаҕын иҥин. А то оннук патефоҥҥа үҥкүүлүү иһдибитин дуу? Хуак биэха радиола этэ. Радиола битен хайдагай? Арадио он үөһэ төрт пластинка уураңын тыһатар. Сөп, ити кэнники патефон кэнниттэн Патефон кэнниттэн кэлэрдэ. Патефон эрдэтээҥи. Эрдэтээҥи. Сөп. Сөп, онон дьэ улаханнык саҥарар саҥара гыналаах тэрилбит аата туох диэн буоллай? Микрофон. Микрофон. Сөп, микрофон диэн ыллыбыт уонна көрүөххэ. Дьэ самый дьэ үчүгэй, олус үчүгэйдик дьэ биһиги этэргэ дылы били тугу аастыбыт бэлэмнэнии түһүмэҕин диэххэ быллаҕа дьэ дьэ билин дьэ ыарахаттар орто уонна олох уустук кэлиэхтэрэ оннуттан бастакы түһүмэхпитин этэҥҥэ аастыбыт ханатабыт биһиэхэ учуутал уонна кини үөрэнээччитэ кытта олороллор доҕоттор наһаа үчүгэй сөп дьэрэ инэйэн тураммыт үөрэ-көтө уонна ситиһиилэри баҕаран тураммыт орто түһүмэххэ үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыытыгар киирэбит. Бастакы ыйытыы. Чэрэ болҕомтобут экраҥҥа. Эһинигитигэр саха чулуукан уола Советский Союз үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин бары бэккэ диэн билэҕит. Түгэнэн туһунан сэтиэхпин баҕарабын дьэ бу күннэргэ киинэ уһуллан эрэр диэтилэр. Ол курдук бу Монреаллааҕы Олимпиада кыттыбыт биһи бөҕөстөрбүт дьэ Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов туһунан дьэ үчүгэй да үчүгэй уус-уран киинэ устан эрэллэр. Онно биллэн турар, онно Дмитрий Коркин эмиэ баар. Кино ролун толорор Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Иннокентий Луковцев. Чэ, чэрэ, СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин. 1952 сыллаахха туох идэтин үөрэнэн бүтэрбитэй? Биэхэ кыраамытыр көстүбэтэ дии. Дьэрэ, көрөбүт учуутал, боцман, повар, крановщик. Учуутал. А. Кини Герцен тугун бүтэрбитэ. Да? Ньуча тылын учуутал өссө уонна тренердээбитэ буолуохтаах. Сарданы көрөн хайыыбытый. Отон ола бу үтүөлээх тренер дии бу. Специально билбэппин ол. Онон Анна Павловнаҕа эрэнэбит. Анна Павловна кими да кытта букуйбаккын да? Ох. Ол чахчы Коркин этэ да? Коркин. Герцен көрүм да. Нучча тылын учуутала. Нуучча тылын учуутала диэн. Точона ылабыт да? Ылабыт. Көмөгүн туһаммаккын? Ох. Мин эйиэхэ үтүөнү баҕараммын ити сүбэлии сатыыбын көмөҕүн туһан диэн. Ох. Мин би туһаммаккын. Туһаммаппын. Тирэх ким алыха? Ох ылбаппыт. Бу Чахчы учуутал. Орто ыйытыылар, уустук ыйытыылар мээнэ булбатах. Чахчы учуутал. Герсени бүтэрбитэ. Да? Тем более он ньучча тылын учуутала. Ол гынан баран тренеринэн үлэлээбитэ. Олох эпипин этэ турабын. Коркин, Чурапчы. Точно, да? Бу чахчы Чурапчы, эн баар уусалдан киирдин буккуларын бу. Хо. Чеп, чеп. Анна Павловна, эппикин де биһи ыллыбыт. Сардана Егоровна. Эрэнэбит. Тола маннык эрэнэбит. Чэ, көрүөххэйиҥ баһаалыста. Компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөрөр баһаалыста. Оо, билэбин Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Анна Павловна, эҕэрдэ. Олох, нуучча тылын учуутала дьыала бардын кэпсээн биэрдин диэти. Олох, Герциҥҥэ үөрэммитин кытта эттиҥ Дьэ наһаа үчүгэй. Сардана Егоровна дьэ эйиэхэ бэйэҕэр өссө биир копилкаҕар биир билии киирдэ. Дьэ бу маннык биллиилээх спортсмен, тренер киһи дьиҥ үөрэҕэ нуучча тылын учуутала эбит. Литературатын учуутала. Сөп Наһаа үчүгэй биһигиттэн эдэр көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэҕитигэр эбиниҥ, аһа, уонна оттон сурунан кэбиһиҥ, билитинэн кэбиһиҥ. Салгыы барыбыт икки сыйтыга өрүн көмүс мэтээл. Эһи уопсайынан Анна Павловна корка киирдэххинэ ырыынакка сылдьааччыгын дуу? Эбэтэр маҕаһыыннарга? Та маҕаһыыннарга сылдьааччыбын. Туох маҕаһыыныгар сылдьааччыгыный? Таҥас иҥин. Тыый, таҥас маҕаһыыныгар диэ. Ону да, чөрө чөтүгэр мин санаабар таайыан дии саныым бу ыйытыыны. Таҥас аан дойду аан дойдутааҕы кээмэйигэр ЛК диэн хастаах размерый? Эн ыытыар Россия размердара төрдүн икки, төрдүн түөрт, төрдүн алта, төрдүн аҕыс биэһин, биэһин икки. ЛК диэн хастаах размеры ааттыылларый? Оо, дьэ. Да. Да. Төрдүн аҕыс биэһин баһылаах диэхини билмин. Наһаа Анна чуолкай Павловна? наһаа чуолкай билбэппин гынан баран ити эргин буолуо. Ол Эн Эн таҥастарга хайдах булааччыны нууччалыы хурлааччы булааччы дуу эбэтэр инник эми буквалар баар булааччылар дуу? Мин нара российскайдар таҥнабын. Оччотугар ола Ол иһин ити цифралара хурулла сылдьар диэ. Ити туохтары билбэппин. Омуктар кендерин билбэппин. Молодец, олох патриот киһи эбиккин. Биэн икки да. Биэн иккис баалаах. Онон олох Россия тугун продукциятын өйүүр эбиккин. Үчүгэй. Чэрэ, онон эһиги хоруйгут? Тохто. Эн хас диэри гына? Төрдүн аҕыс биэн диэн XL баалаах. Икки сылда. Биэһин иккис балааны ЛК. Сеп-чэрэ Сардана Егоровна үчүдүк болҕой, үчүдүк ЛК диэн хастаах размерый? 50 размер. Биэһин дигинэ. Биэһинэ. Да. Сеп, очутугар ханныгы манна ханнык вариант барый? Төрдүн аҕыс биэһин В. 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 Көрүөххэ төрдүн аҕыс биэһин диэтилэр. Сөп ту сыыһа бу. Эбэтэр реклама кэннэ эһигини кытта көрсөр эппит туһуа бүтү көрүөххэйин. Анна Павловна наһаа үчүгэй. Бу дьэ эһинниги диэн бу олох барыта көстөн турар. ЛК, МК, ДЧС диэн күндү көрөөччү эбит эһи экраҥҥа тирими көстөр булу. Эл ити латынныы алфавит римскэй туох биэһин диэн быһыылаах. Сөпсө күндү көрөөччү эбит. Билин эмиэ кылгас угуйукка тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөчүрбүт, эһиги өркөн өй диэн биэриини көрө олороҕут. Оттон бу тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ биһиги таҥас размерын туһунан манна оттон быһаарыстыбыт. Онуоха оттон дьэ көрөгү курдук бу биһи кэннибитигэр таблица сыалай бар. Маҥнай Россия диэн, онтон международный ол эбэтэр аан дойду кээмэйэ уонна оттон дьэ салгыы дойдуларынан бардылар диэки. Сөп да Англия, Италия, Америка холбоһуктаах штаттара уонна өссө көрүҥэ доҕотто джинсаҕа туспа кээмэйдэр бааллар эбит уонна спортивнай таҥастарга эмиэ туспа. Онон холобур сэҥээрбит буоллаххытына эһиги эмиэ оттон бэйэҕит туһааннаах литератураттан булуоххутун сөп. Чэчи курдук. Ото биһиэхэ санатабыт Уус Алдан улууһун Курбаһаҕыттан төрүттээх учуутал Анна Павловна Аммосова уонна Сардана Егоровна Ушницкая кэлэн кытта олороллор. Оттон Анна Павловна оло бэйэтэ эттэ биириибит саҕалыытыгар кини олох бу дойдутуттан дьэ иирбииһинэн олох дьэ көтүтэн кэллим диэтэ хэптэ. Бу иннинэ эмиэ кини кытта сылдьыбыта уонна олох балачча киирсибитэ кыһыл көмүс мэтээл олох ортотугар диэри онон бүгүн өссө көрдөрүүтүн өссө улаатыннарыан тупсараары кэлэн олорор. Дии? Анна Павловна, наһаа Оннук бөҕө үчүгэй. буолла. Сөп. Чэ, уонна бүгүн доҕоттор, бүгүн ыам ыйын 26 күнэ бүгүн бээтинсэ, бүгүн төрөөбүт күннээхтэр олус элбэхтэр эбит биһиги республикабытыгар дьэ ол курдук холобур дьэ ылан көрүөҕүн биһиги эстрадабыт чаҕылхай артыыһа, сулуһа, эстрада ырыаһыта Эрчим бүгүн төрөөбүт күнэ. Аныттан шоумен Клим Федоров бүгүн төрөөбүт күнэ. Биллэр поэтесса Елизавета Мигалкина бүгүн төрөөбүт күнэ. Уонна кэлэри сэргэ биһиги үөлээннээхпит. Дьэ, саха телевидениетин ыытааччыта, редактора, ол курдук биһиги биэриибит бу редактора Күн дэлэйэ биэрии ыытааччыта Екатерина Эверстова көтүү бүгүн эмиэ төрөөбүт күнүнэн түгэнэ туһанаммыт биһиги аҕардабытын ыытабыт. Оннуттан бу ааттаабыт дьоммутугар эһиэхэ айар үлэҕитигэр үрдүктэн ситиһиилэрин баҕарабыт. Течи курдук, наһаа үчүгэй дии. Сөп, онон мантан киэһэ төрөөбүт күҥҥэ барыахпыт. Сөп. Күлэр Анна Павловна. Чэ, инне диэн тураммыт чэ, биһиги халгыы барабыт. Үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыга. Дьэрэ, олох болҕойуҥ. Барабыай чыычаах уратыта туохханый? Дьэрэ, барабыай чыычаахпыт. Ким даҕаны кинини эҥээрбэт барахсаны. Бүгүн дьэ болҕомтоту ууруохха эрэ баһаалыста. Сөп. Ол курдук элбэҕи аһыыр, этин температурата итии, уйа туттубат, тумса сытыы диэн. Барыбыа чычаах уйа туттубат быһыылаах. Кини буолнай буола сылдьаллар дии. Онтон элбэҕи аһыыры чуолкай. Наһаа аһаан баран тоҥон өлөн хаалааччын. Мин ити барыбыайдары аһатабын ээ. Ону өлөн хаалааччылар да. Аха, тоҥон өлөн хаалал. Наһаа элбэх аһааннар да? Наһаа элбэх аһаан. кэспитин булуттун бэйэ. Наһаа элбэх аһыыллар эбит. Уонна буоллаҕына онтугаларын уйбакка ону хамсаабат буолан хаалаллар. Ол иһин була өлөн хаалаллар. Онтон куттанаммын кыратык аһатаһатыыбын. Онтон бу этим температурата итиитэ чуолкай буолан кыһыны туоруур был. Кыһыны туоруур чычаах кини. Наһаа кыра дии бу чыкаайы паччыкай эрэ. Ол иһин аһынаммын аһатабын. Дии. Уйа туттубат да? Уйа туттубат буолла. Бары куча мыдьаллар дии. Сэрэ Сардана Егоровна учууталгар көмөлөс эрэ. Дем тутты. Онтон этин температурата итии буолара чуолкай буолар. Ол иһин кыһыны туллуйар. Элбэҕи аһыыра чуолкай, этин температурата итиитэ эмиэ чуолкай, уйатын уйа туттубата эмиэ чуолкай. Уйа туттубата чуолкай диин ду Билбэтим. Сабаҕалыыгын ду. Хабаҕалыыбын. Хабаҕалыыр чуолкайа хуоҕа эбит. Тумса сытыы доттон. Ото наһаа оннук сытыы буолбат нормальный. Нормальный этэ да? Сковорез курдук буолбата. Сковорез ынырык сытыытын устаах ону баҕай. Да. Биэһэн биэһэн лапта. Отону биэһэн биэһэн ыллаха туга хаалыы дии саныыры элбэҕэ аһыыр хаалы уну этин температура тиийэн хаалы. Өчө хайдах буолабытый? Олох Анна Павловна бачча ирбиһинэ айнаан кэлэн бараҥҥын Дьэ туохта ылыахха чоҕуна. Кытаатыаххын наада. Тирэх. Тирэх. Ото ханаҕыт ханныкка ыһытарый? Элбэҕи аһыыр диэн. Уйа туттубат диэн диэн Уратыта диэн. Элбэҕи аһыыр, элбэх киһи элбэҕи аһыыр була. Э туох элбэх көтөр. Чэ, онтон мунаахсыйар булахтан чечоно көмөҕүтүн туһанаҕыт туйбитер. Оны Иккиэн хайдыһан баран ороҕут. Или э тохто кыһыны туоруур дии. Кыһыны Этин температурата итии баһылах. Хаамай уратыта. Оны ким кыһыны туоруур? Атын Барабыай биһиэхэ баар онно. Чычах. Атын чычах ханныктар бааллар. Чэрэ? Ымы иҥин. Ымы только барабыайдар улахан. Туоруур да кыһын? Туоруур быһылах. Анна Павловна уонна Сардана Егоровна. Тирэх көмөнү хайыбыта. Чылыха. Тирэх көмөнү ылабыт? Тирэх көмөнү ылаҕыт. Сөп, тирэх көмөнү ылаҕыт уонна эһиги санаат ханнык кыһытарый? Этин температурата итии. Этин температурата итии. Диэн буолла да? Чэ буоллун. Чэ буоллун. Син биир туох буолла. Син биир ааһаҕат. Сыыһа да буоллаҕына. Оннук аһаа дии. Сөп дьонон сөбүлэстилэр уонна этин температурата итии диэтилэр. Көрүөххэйиҥ билигин сыыһар түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаахтар күндү көрөөччүлэр кинилэр тирэх көмөнү туһаннылар. Баһаалса көрүөххэ. Этин температурата итии эбит. Оннук итии ол иһин кыстыыр буоллаҕа дии. Тирэх көмөбүт көттөҕө. Харын итиччэ билэ олороҥҥун аны Павловна бэйэн кэпсээтин дии. Итии буолан дьэ кини кыстыыр буоллаҕа диигин диэтин дии. Диэн диэн бараҥҥын тирэх көмөҕүн туһанан кэбистиҥ. Эп да. Чэ буолла. Эп онон чахчы кини олох бу этин температурата 4,9 буолар эбит оннооҕор. Хэп да. Биһиэхэ киһи киэнэ хаһай 37. 36. 36, 37-тэн тахса дьэ ыарыйдыбыт диэн дьэ манна дьэ дьахай бөҕө буолабыт. Эм-том бөҕөтө иһэн барабыт. Оннооҕор хотой курдук улахан көтөр киэнэ түрдүн эбит. Оту барабыайын киэнэ олох улахан түрдү хэттэ түрдүн тоҕус. Хэп Вот. Он дьэ наһаа үчүгэй дьэ хаамай оттон сүрүнэ диэн баарбыт наһаа үчүгэй оонньуубутун салгыыбыт өссө биир көмө бар онон дьэ салгыы барабыт оттон Мороженое төһө сөбүлүүгүт эһиги? Сен. Мороженое киһи бата иһип. Да? Сөбүлүүр. Эн эмиэ сөбүлүүгүн? Сөбүлүүгүн, наһаа үчүгэй. Чэрэ, мороженайы ханна айбыттарай? Эһинниктер варианнар дойдулар ааттара Индия, Канада, Кытай, Япония. Дьэ боппуруос эбит. Хаһан даҕаны бу туһунан ыйытыы биэрэхтэрэ дии санаабатах буолуй. Туох буоллаҕа дии. Итии дойдуга айбыттара буолуо дуу, тымныы дойдуга. Кытымныы да Канада, Японияҕа да хаар түһэр. Ханнык тылтан? Мороженое дии. Мороженое ханна айбыттарай? Кытай буолуо. Кытай диигин да Барытын Кытайга айаллар дии бастаан. А? Бастаан барытын Кытайга айаллар дии. Онон дьэрэ? Дьиэ дуо? Канада буолуо. Онтон наоборотун Канадан тымныы буолла, киниэхэ тоҕо мороженое наада буолуой? Итии дойду хөрүкэтинээри айбыта буолуо дии. Дии санаабаккын да. Ону ханнык этиэххин баҕар итии дойду манта хайата? Хамы итии Индия буоллаҕа дии. Индия. Оттон билбэтим че хайдаа эбитэ буоллар. Онтон Сардана Егоровна нуоха туох сиирий? Туох барыта кытайга ырылыы да? Урут дьигинэ ыраатта айдахтара дии мороженое. Уонна муус диэнтэн айбыттара буолуо дии саныыбын. Потому что перевода были айс крем диэн холобура. Лед, крем изо льда диэбит курдук. Канада диэбит. Онно барабытта буллум. Тохто Канада. Отон Анна Павловна туга эмиэ эппиэтэ эмиэ хайдар хөп түбэһэр курдук итии дойдуга айахтан сөп буоллаҕа. Дьэ хөрүүкээлэ. Ол гынан баран аны ол итии дойдуга хантан ылан кини тымныыны оҥорбутуй? Хайдах гынан тымныппытый? Ол бар. Ол хаҕына диэ. Аха, бу Канада баһылаах тымныы дойдуга бастаан кинилэр муус курдук оҥорбуттара буолуо. Онтон эбэн-эбэннэр маннык минньигэһи игин эбэннэр эмискэ мороженое тахсан кэлбитэ буолуо. Ото эн туох барыта Кытайга ыйыллыбыта диэтин дии. Кытайга да. Өссө биир көмөлөөххүт эбэтэр 50-50 ылыахха. Талыкка. Сэрэ биһи кыттааччыларбыт бүтэһик бүтэһик тиһэх көмөлөрүн туһаналлар. Ол курдук биэһэн биэһэн диэн баһаалса икки сыыһа хоруйу туоратыҥ. Билигин көрүөхпүт. Кытай хаалла уонна Канада хаалла. Кытайдар айбыттара буолла да, кинилэргэ ми тымныы хото өттүгэр тымныы дии. Канада диэххэ. Б. Чэ, буллум. Чэ, оччотугар ханнык диэтигитий? Канада диэтэ. Б. Канада да? Канада, Канада. Б. Канада. Канада диэбит. Көмөҕөт бүттэ. Дэ. Көмөҕөт олох бүттэ. Туохтан билин көмөлөспөт, мен харахтарым да көмөлөспөт. Көмөлөспөт. Ага, сэрэ, онон? Канада. Канада. Чэ, Канада диэни ыллыбыт. Эһиги эттигит, биһиги иһиттибит. Компьютер баһаста сөптөөх хоруйу көрдөр. Бүттүбүт. Ай, Анна Павловна үчүгэй. Чэ, олох туох барыта үһүстээх Анна Павловна, араата үһүскэ кэллэхэ кыайарыҥ буолуо. Анна кэлбэт. Э, дьэ, диэмэ, биһиэхэ манна Владислав Коротов эмиэ Ата ол Владислав үсүһүгэр кэлэн кыайбыта. Билэбин оны. Хэп, билэҕин көрбүтүн дии. Көрбүтүм. Көрбүтүҥ. Хэпчер онон дьэбиттэх кэлли кэлиҥ. Онон үрү бронза мэтээл. Эһиэхэ бэлэхтиибин. Кытай эбит. Аа, Кытай ту бэйэн эппитин туох барыта Кытайга арыллыбыта диэн. Чэ бу Анна Павловна эйиэхэ коллекцияҕар өссө үрүҥ көмүс ыллаҕын дии. Үрүҥ көмүс. Билин булар бронза. Аныскы кыһыл көмүс ылыттах. Эпте. Вот, дьэрэ Сардана Егоровна эйиэхэ бастакы үрүҥ көмүс мэтээлиҥ уонна эһиэхэ дьэ бу Бронза дьэ үрүҥ көмүс. Ээ, бронза, бронза, сөп сөп. Уонна эһиэхэ дьэ бу эмиэ алгыстар эн көмүскэллэрин диэн кинигэни бэлэх уунар. Наһаа үчүгэй. Баһыба. Дьэ, Чэ мына видеолаахтар быты мана илиибитин көрдөрөбүт. Олох. Чэ чэ бадык аяң этеңе аяннан тиергер багарабыт. Аха сеп Анна Павловна бияга Аммосовна хашидык учутал келен кытынна. Онуттан түгенен туһанамыт биһиги бу быйыл учутал, она наставник хылынан бары учуталларга, она уһуячыларга хиэхэ биһиги эҕэр дебитин тириэрдэбит. Уонна махталбытын биллэрэбит. Чэпчэрэ үһүс кыттаачыларбытын баһаалыста көрсүөххэ. Ол курдук биһиэхэ кытта кэллилэр. Кытта кэллилэр. Татьяна Александровна Колесова, Мэҥэ Хаҥалас Наахардыттан төрүттээх, Дьокуускай Мархатын бастакы нүөмэрдээх оскуолатын уруһуй уонна технология учуутала. Уонна Евгений Александрович Николаев, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Наахардыттан төрүттээх, массажист идэлээх. Сөп, Татьяна уонна Евгений биһиги эһигини кытта эмиэ көрсөн турардаах. Ди, эһиги бииргэ төрөөбүттэргит. Аха, сөп. Ааспыт сырыгыйа хайдах кыттыбыккытый, ханна тиийбиккитий? Үрүҥ көмүс ылбыппыт. Үрүҥ көмүс ылбыккыт, наһаа үчүгэй. Сөп, ото бу быйыл бу салгыы кыттарга ким тыл биэрдэ, ким тыл көтөхтө, ким санаа биэрдэ? Мин. Аха. Евгений. Эмиэ. Эмиэ дьэ. Дьэ үчүгэй. Хайдар манык азарт киһи кыайыан баҕарар буоллаҕа дии. Бу билигин эһи көрүдүөргэ олордугут, онно эми телевизорга бардын көрө олордугут, ыйытыылар хайдахтар буолаай? Ыарахаттар. Хин биир ыарахаттар эбит. Биир ыарахаттар. Да. Хайдахтай олох. Да, дьэрэ. Онон тоҕул да буоллар, бэ ааспыкка холобур үрүҥ көмүс ылбыт буоллаххына, дьэ бүгүн дьэ барса сыһаргы буолу диэн баар. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Эһиги хайы үйэ иккис кэлиигит, онон эһиэхэ быраабыланы быһаарбаппын, ситиһиилэри эрэ баҕарабын. Хеппе. Чинэйин тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт. Боруонса мэтээл бастакы ыйытыыга. Урууга ыҥырыллыбыт ыалдьыкка тугу ыыталларый? Ыҥырыы сурук, туоһу сурук, махтал сурук, кэриэс сурук. Ыҥырыы сурук. Эһигини холобур киһини бу урууга сыбаайбаан ыҥырата тугу ыыталларый? Ыҥырыы сурук. Ыҥырыы сурук. Ыҥырыы сурук. А. Махтал сурук буолбатах да? Оо. Кэриэс сурук буолбат бааллаайы. Атын Кэриэс сурук. Ата кэлбэтэххинэ олох өстөһөйөбүт ингин. Андык дьон батат. Онон Ыҥырыы сурук. Ыҥырыы сурук. Дьэрэ ыллыбыт ыҥырыы сурук диэни. Наһаа үчүгэй. Сө, дьэ үчүгэйдик хаҕалаатыбыт. Уонна таһалгыы дьэ хараабылбыт үчүгэйдик устарыгар баҕарыаххайын. Оннук. Быйыл оттон дьэ бу күннэргэ оскуоланы бүтэрээччилэр олус элбэхтэр, оскуолаларга тиһэх чуорааннар дьэ тыаһаан ахан эрдэхтэрэ. Оскуоланы бүтэрээччигэ тугу туттаралларый? Табель, диплом, аттестат, удостоверение. Аттестат. Сөп. Онто онуоха Татьяна Александровна туох диирий? Аттестат. Уон бииристэргэ тон аттестат. Бытта охсус кэнниттэн свидетельство диэн Оскуоланы этэ. бүтэрээччилэргэ. Урут оттон иннэ диэн этэ. Свидетельство диэн этэ. Мин аттестат диэн. Да. Ото эһиэхэ мархаҕа тугу биэрэллэрий? Аттестат. Аттестат биэрэллэр. Сөп, дьэ. Онон аттестат диэн ыллыбыт уонна көрүөххэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ, аттестат зрелости диэн этээччилэр да Сөп, дьэ, уонна салгыы өссө үһүс ыйытыыбытын биэрэн кэбиһиэххэйиҥ. Баҕа батаһа диэн ханнык сибэккини ааттыылларый? Лилия, нарцисс, ирис, орхидея. Ирис. Ирис. Татьяна? Сөпсөһөҕүн да. Эн түмсэ билиһэр кэлбит буолаата. Да? Аа, чэрэ. Ну, күтәппинэ, мм, эрэжи күт. Оох интиен эмиэ жаха өйдөөх. Да, оннук оҕо булла. Ол иһин ыҥырабын мин кини. Да? Атын киһини ыҥырбаппын деп Олох бар. оннук. Чэ, чэ, сеп, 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 эблэһэбин. Ирис. Ирис. Ирис диэни ыллыбыт. Дьанан ирис диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын баҕа батаһа диэн ханнык сибэккини ааттыылларый? Наһаа үчүгэй, молодец. Бэрэ, эһиитэ ким аҕа этэй? Мин аҕабын. Эн убайгын. Үс сыл аҕабын. Сөп. Бииргэ төрөөбүт хаһыа этигитий? Үс бүт. Үскүт өссө ким баарый? Бырааттаахпыт. Бырааттаахпыт. Илин көрөн аҕай олорор. Да, дьэ чону Татьяна олох наһаа сүдү икки уолтар ортолугар дьиэ олох улааппыккын. Сөп. Чэрэ төрдүс ыйытыы. Худуоһунньук Кузьма Сергеевич Петров Водкин элбээбин араспаанньабыт. Биллэр хартыынатыгар хайдах өҥнөөх ат ойууламмытай? Ахсыбат Фиолетовай, халлаан күөҕэ, оранжевай, кыһыл. Кыһыл. Купание. Красного коня. Коня. Тугу да букуйбаккыт? Уолаттар олороллор. Икки уол, үс уолду. Хоҕодох уол да. Хыгынньах уол ат үрдүгэр олорор, ата былаана кып-кыһыл, от кыһыл ат үрдүгэр. Да, Татьяна? Татьяна бэйэн эрбэ уруһуйга сыһыннааҕа А? Көрүөххэ манна туора дьорула уруһуй уонна технология учуутала. Аа, чэ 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 чона мин эһигини туох да көмө алаҕыт туйгин буккуйбаппын игин да. Аха бардын хайдар олох эппиэттии олороҕут Евгений олох аатырбыт хуоҕа ити. Уруһуйда хартыына. Чэ чэ көрүөххэйин онон кыһыл диэтилэр. Кыһыл ат баар эбит туһабыты көрүөхпүт билигин. Аха, сөптөөх хоруйгут иһин эҕэрдэлиибин. Чахчы худуоһунньук Кузьма Сергеевич Петров Мин акка биир олорор диэбит. Барытын бу маннык дьэ бу биллэр хартыынаны эһи көрдүгүт оҕолор, күндү көрөөччүлэрбит уонна онон дьэ купание красного коня диэн ааттаах бу биллэр оттон биһиги Россия Аан дойдуга. Аан дойдуга онно биллэр оннук чахчы биһиги киэн туттуу буолар. Сөп. Чэрэ билигин бэһис бүтэһик ыйытыы маны сөпкө хоруйдаатаххытына бронза мэтээл баар буолар. Өс хоһоону ситэрэн биэриҥ. Саҥа доҕордооҕор хайдах доҕорордугуй? Эһинигитигэр варианнар. Саҥа доҕордооҕор ордук эбит дьэрэ эдэр доҕор, эргэ доҕор, кэлбит барбыт доҕор, элэккэй доҕор. Эргэ доҕор. Ордук хаҥа доҕордооҕор. Славянскай быһа. Аты кэлбит барбыт эми үчүгэй буотахтаҕай. Оннук үчүгэй суох буолаах. Ону үчүгэй суох. Элекке үчүгэй буолуон сөп эдэр үчүгэй буолуон сөп гынан баран именно ити өс хоһоонугар эргэ диэн. Эргэ доҕорун хаҥа доҕордооҕор ордук диэн этэ баҕалаах ити. Икки доҕордооҕор ордук диэн этэ дөссөх хадыр ону курдук. Сөп, онон Татьяна уонна Евгений бүтэһиктээх хоруйгут? Эргэ. Эргэ. Чэ, ыллыбыт биһиги, эһиги хоруйгутун уна та хайдах эргэ доҕор диэн баар эбит туһу хайдах туора мал-сал курдук эргэ доҕор диэн баар баа бар оскуола үөрэннэххинэ иин оттон эргэ доҕор буолан хаалаллар эргэ доҕор доҕор даҕаны доҕорун иин холобур улааттахына уже яха хаҥа доҕор буолбат буолар эргэ доҕор буолар эргэ доҕор чэ көрүөххэйин Сөп сыыһа дуу. Дьэ, наһаа үчүгэй олох биһиги доҕотторбут убайдаах балыс наһаа үчүгэйдик сөпкө хоруйдаатылар уонна оттон боруонса мэтээли ыллылар. Онон эҕэрдэлиибит. Дьэ, чахчы били нуучча өһүн хоһооно баар дии эмиэ туох сиэнтэй старый друг лучше новых новых двух друг диэннээх то есть хэп Чэ инне диэн буолар инне диэн тураммытча билигин биһиги үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Хэп да бириэмэ бар диэтилэр онон дьэрэ Аха, баһаалыста дьэ маннык ыйытыы баар. Бастакы ыйытыыбыт маннык. Ол курдук биһиэхэ көрөөччүбүт ыйытыыта. Аа, көрөөччүбүт ыйытыыга дьэ бу Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыга көрөөччүбүт буоллаҕына Христофор Егорович Елистянов диэн Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ ыйытар. Кини маннык ыйытар. Ким Аҕа дойду улуу сэриитигэр хоонньун сиэбигэр кыһыл оҕотун этэрбэһин укта сылдьан кыайан-хотон эргиллибитэй диэн. Ыарахан ыйытыы буолла. Онон дьэ эһиэ эниитэ суруйааччыларбыт Тимофей Сметанин, Суорун Омоллоон, Дьүөгэ Аныстыырап, Исай Никифоров. Ола манна олох хуохта диэн этэр кыам хуох мин. Аха, онон дьэ Олох инне диэн олох истибэтам да. Онно бу Хахалыы туох овсана миэхэ ыарахан. Ол атыттары хайыахпын сөп аан дойдуну антан. Хахалыы кэллэҕинэ миэхэ олох. Холуһа олороҕун. Тон оннук да диэхпин. Фи сметанин буолла да. Чэрэ көмөҕө туһааннааҕыт дуу, эбэтэр бэйэҕит этээҕит дуу? Итилэр хэриилэспиттэрэ да. Сурун малла хынжыбыта, Кыыс да бары да. сметана хынжыбыта, Исай Никифоров билбэппин. Дьүөгэ Аныстыров. Дьүөгэ Аныстыров эмиэ хыдьыбыта буолла. Араската. Оны хаддара маннык эппиэттэрэ хуохта киһи манна логика индиэнигин онньообот курдукпут да ди. Хуохта туга хуох. Аттан дьэ хайдээбитэ Ким буолла? кэпсээнин ханаабытым Николай Габышев окком эппэһэйин кэпсээнин. Онно кимми уруйбут? Онно туһара туох ки. Онно кини хуох манна ди. Николай Габышев манна суох. Манна биһиэхэ Тимофей Сметанин бар, Суоруну Моллоон бар, Дьүөгэ Аныстыырап бар, Исай Никифоров бар. Тимофей Сметанин. Ну, кинер Эбэтэр оттон Суоруну Моллоон оҕотун эритэрбиһин дьоран хэтта. Дьүөгэ Аныстыырап. Маны диэтэххэ кинилэр уопсайынан Хэриигэ то фронтовикта хажыы буолуохтарын сөп, бары даҕаны хажыы буолуохтарын сөп. Ол гынан баран эһиги билиэхтээххит баҕар ким эрэ эргиллибэтэҕэ буолуо, сэрии толоонугар хаалбыта буолуо. Ким эрэ баҕар Үтүөгэ ааныстырап эргиллибэтэҕэ быһалаахта. Мин Йола билбэтим. Хаддаҕар оннук быһалаах этэ. Суоруну моллоон дуу Кини хаддар маннык урукку хоҕус. Ханнык суруйааччы дьэ бу олох Отутус сигин хыллардаах. Сэриигэ сылдьан хоонньун сиэбигэр кыһыл оҕотун этэрбэһин укта сылдьыбыт Онтукай киниэхэ олох харысхал буолбут, ол түмүгэр кини кыайан-хотон эргиллибит. Сэпчэрэ ким буолуой эн аатыр. Эбэтэр көмө туһаныахтын сөп. Угул ылабытый. Кэрэ бириэмэбит эмиэ чугаһаата ыган эрэр. Ылыахха диигин да. Чэрэ ханнык Ото бу холобур Исай Никифоровтааны бу буолуон сөп. Суорун омоллоон да буолуон сөп. Ол иһин манна мин саныахпар билигин икки киһи хааллаҕына даҕаны биһиэхэ өссө ыарахан буолуо. Бу тахта. Оннук. Право на ошибку. Онон тирэх көмөнү ылаҕыт. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Ылыаххайын. Чэ, тирэх көмөнү ыллылар биһиги кыттааччыларбыт. Мин санаабар сөптөөх быһаарыныы курдук өскөөн кини билбэт буоллаххына уонна томунаахсыйар буоллаххына туохтан даҕаны иилэн хабан ыларын суох буоллаҕына кырдьык саамай үчүгэй көмө тирэх көмө буолар. Онон тирэх көмөнү ыллылар. Уонна дьэрэ эһиги бэйэт санаат ханна кытарый? Этче, Татьяна. Татьяна чэрэ? Эйиэхэ биэрэбин. Сорун олла. Эт, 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 билими билен эрэ. Сорун олла. Сорун олла. Ото Тимофей Сметанин диилер бүтүн дии. Чэ буолун. Сорун моллан була сорун моллан. Сорун молланы ыллыбыт уонна көрүөххэ сөптөөх хоруй. Ханнык суруйааччы туһунан Исай Никифоров. Исай Никифоров. Бу Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, сүрдээх талааннаах суруйааччы. Кини өргүйэр олорбута, бу кини хааската, кини фронтовик. Бу сөптө. Дьэ бу наһаа оло историческай хааска бар. Көрөҕөт ортолоругар дьэ Исай Никифоров олорор. Кини аттыгар дьэ будьурҕа үчүгэй баттахтаах Сергей Васильев Борогонскай. Бу дьэ суоруну моллоон олорор ити биир өттүгэр. Бу уонна кинилэргэр ити Дьуон Дьаҥылы. Онон дьэ бу биһиги хака уруйааччылара хэриигэ сылдьыбытын туһунан ону туоһулуур хаартысканы эһи көрдүк. Сөп, онтон биһиги Христофор Егорович Елисяновтыгар исэппиттэн махтанабыт наһаа үчүгэй ыйытыыны биэрбиккэр. Онуттан Христофор Егорович бу иннинэ эмиэ ыйытыы биэрэ сылдьыбыт. Онон өссө даҕаны интириэһинэй ыйытыыларгын биһиги күүтэбит күндү Христофор Егорович. Махтанабыт. Доҕоттор, манан биһиги оонньуубут бүгүн оонньуубут түмүктэннэ. Онон дьэ, кэлэр сырга эһигини долгуйа кэтэһэ хаалабын. Ото күндү көрөөччүлэрбэр эһиэхэ ааттаах үчүгэй сынньалаҥы өрөбүллэри баҕарабын. Аныгы көрсүөххэ диэри.